Nkayimugarura the chief mobilizer Mugarura nkayi. Mugarura ni coordinator of course hariyo Michael Toyota. Very interesting. Very interesting. Emotoka ezataha hamwe Ezo ezitari za buriijo. Ezo ezitari ziija omugyenyi mukuru ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Team Team chairman. Team Sana Franka Rukanurwa team manya ahi muri kwonka nitubasiimira kimwe muri nka tiimu MK Rukungiri. Thank you so much. And also team MK the Kainos team. Team chairman. Team chairman mutukubireho mutukubireho. Thank you so much. Ako Michael Toyota, thank you so much kwebembera tiimu eyo. Coordinator Mugarura nakureeba. Ai ai! Team chairman. Team chairman. Team chairman. Team chairman. Oh, thank you. Kanoni hamwe na na Father Mondo banshaba ngu mwije aha podium aha mwije mutwebembere omushara then Enock agambire audience eki twaza kukuratsaho.